Escucha esto. Porque esta promesa es para los que siguen creyendo aunque nadie los aplauda. La Biblia dice en Lucas 1:45, Bienaventurada la que creyó, porque se cumplirá lo que el Señor le dijo. Dios no llamó bienaventurada a María por entenderlo todo. La llamó así porque creyó sin pruebas, sin señales, sin garantías. Hoy Dios te recuerda algo poderoso. Lo que Él prometió no depende de las circunstancias, depende de tu fe. Si tú eliges creer aunque el proceso duela, escribe amén, compártelo con alguien que necesita esta palabra y prepárate. Porque lo que Dios habló se va a cumplir. Escribe amén si eliges creer sin ver. Compártelo con alguien que está esperando una promesa. Que Dios te bendiga y guarde.